Аӡынра ааира акыршагоу анхацәа зегьы ари ашықәс аамҭа рҽазыҟарҵоит, иҭаргалоит аҽаҩра, еиныргалоит амҿы. Ажәакала, анхацәа зегьы аӡын ишӷыҵысра иазхәыцуеит. Жәабранмза анҵәамҭазы илеиз асы еиҳаракгьы ишьҭагылеит ашьха иаԥну ақыҭақәа рҿы. Ҳара ҳзыҿцәажәоз анхацәа ирҳәеит, амш цәгьа дара ԥырхага шырнамҭо. Акызаҵәык илеиз асы хьанҭоуп, ашәаԥыџьаԥ аԥырхага анаҭар алшоит. Ҳзыҿцәажәоз аҳауагәаҭаҩцәа изларҳәо ала, амшқәа лассы иалгаӡом. Ахьшәашәара ҟалоит хәажәкырамзазгьы. Иара убысҟангьы ашьха иахьазааигәоу аҭыԥқәа рҟны асы леиуеит. Ҳазыԥшын ас еиԥш ахьҭақәа ҳазҭоу амзазы, февраль мзазы, еиҳараӡак уи аҩбатәи азбжа инаркны иаабоит. Уи иаанагоит иахьа нас иҟоу ахьшәашәара зыхҟьаз аҳауа ахьшәашәара аароуп. Ҳәара аҭахуп, ашьха ҭыԥқәа рҿы, иара убасгьы иҳараку ақыҭақәа ашьхақәа ирзааигәоу рҿы ибзиаӡаны асы аабоит. Аха изышьҭагылаӡом ашьха ҭыԥқәа рҿы асы, избан акәзар, амшын аӡы аԥхара макьана иҟоуп азыҳәан. Еиҳараӡак абра исҳәарц исҭаху, нас, амшын иаԥну адгьылқәа рҿы ҳазыԥшӡам асы ашьҭалара. Еиҳараӡак, нас, асабша ҳазҭоу амчыбжь азы, асабша маҷк иаҳбоит асы, ашәахьаҽны ақәеи асы еиланы илеиуеит амшын иазааигәоу адгьылқәа рҿгьы, аха изышьҭагылаӡом зынӡак асы. Нас еиҳараӡак аҵаақәа ртәы ҳалацәажәозар, ахьшәашәара шаабо ала, иӷәӷәоу аҵаақәа зыҟалаӡом амшын иаԥну адгьылқәа рҿы, градусла иаҳҳәозар, аҵаақәа ҟалоит 2-3 градус аҟынӡа, ашьхарахь уахь, нас мамзаргьы ашьха ҭыԥқәа рҿы 5 градуск инреиҳаны, ҳәара аҭахума, иаабоит. Аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа аԥсҟы зку ауааԥсыра ргәырҽанырҵоит амҩаԥҟарақәа еиларымгарц азы. Ажәакала, ихьшәаны иаҳзааиз аӡынра макьана ақәҵра агәы иҭаӡам. Убри азы зегьы аԥсабаратә цәырҵрақәа ҳарзыҟаҵазароуп. Алиас Корсаиа, Камила Џьопуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.